Akhirnya nemu penyebab kenapa anak aku sering bapil nggak sembuh-sembuh. Ternyata ruangan rumah aku bener-bener selembab ini. Padahal ini belum 24 jam loh. Lihat ya, semua dinding yang ada di rumahku hampir kayak gini. Yaps, lagi-lagi kalian wajib punya barang yang satu. Minimal punya satu deh. Apalagi pas musim hujan kayak gini. Selain bikin tembok yang ada di rumah kalian bakal rusak karena lembab, ini tuh ngaruh banget kalau kalian punya bocil yang suka batuk pilek nggak sembuh-sembuh. Bener banget, barang ini adalah dehumidifier. Kalian bakal dapat colokannya kayak gini. Dan tangkinya ini bisa menyerap lembab yang ada di ruangan rumah kalian maksimal 800 ml. Untuk cara pakainya kalian tinggal colokin aja di bagian belakang sini. Fun fact-nya lagi, dia tuh bisa dijadiin lampu tidur sekaligus kayak gini loh. Tenang, nggak usah khawatir boncos listrik karena untuk dayanya cuma di 7 watt aja. Ya deh, ini belum sampai 24 jam tapi tangkinya udah hampir penuh. Untuk jangkauan ruangannya maksimal di 10 meter persegi ya. Yuk, cobain deh.